Hello, ka nam mipite ho, welcome back. Tuni nikho hin Kanggui to Songpi Lamka kijop matna, Leilon kho mipiten keiho khu lampi a ga kijot pana don ase lai lai ka ga sem uvin. O, viewers ho, no gel to ga te dinga goju nia lampi kisem hi jeng jongle, lampi ngailutna jal a keiho khoten hitabang tohgon hi hung kinei jeng ahin, go le dai kai jongle lampi hi aphat ding kidei jeh a kipon ahi. Vlog chomcha ana veu te. Lampi kasemna ho kahung kap lele ding teng le, jani kisemna ho go ha juna truck khat ahung in na, jani truck khat ahung tol pai kit leu, jani kisemna ho chu alhoh se, lhang ho ho ahilou le truck tol chun ata sena aum thouvin na, lampi tai kisem pet teng le, gari len ho hi nikhat ni jou teng hung ji leu vang chu lampi lhou dom ni ding ahi. Gari len ho hung pai le lampi kisem ho ase pai kit ji tan. Ahi ti chi ta le lampi kasem le ti chu ka ga sei ahi. Go gin in alai lai ta hin. Khaipu hin Delhi a pat a lampi sem hi athe ding ahung del ahi. Athe kichol tan. Lel tan. Tui golang sang ten te lai ta hi nasatah. Lampi kong ahin na. Kong a kong a sina si hi. Lai le hi. Lana thei thei a kila ana. Kithe ni. Chulanga hun lampi kisem ahin na. Lo lampi kisem ahi chu. Tulai lampi hilai a hi mun ni a kikhen ahin. Mun ni a vailim a kikhen na. Ta ga vet dinga Railangkai pa hi. Line lampi, lampi mong mong hin na. Highway lampi mong mong hin. Chulangkai pa hi tile khosung ho u. Langkai pa hi tulai ho be lou hitai go ha ji thima lampi lang hi ha set val ja cha ha. Langkai bong ha ho phen uva hi keihon jong, keiho khoten jong, agial kho uva lamkai la hon. Lampi ho sem ding tiuvin jani hon chu chulangkai hi lampi phabep khat asem uvin. Go ju ja hi. Akisun jom thei lou ha, iti ha. Langkai keihon kasem pi tauvin jani chu asem chai tabang hitan ahin la. Gari hon. Line khai ho hin. Tuni khosung lang mama. Hung ha ho kithei uvin. Ti a chu. Chulangkai ho, khosung langkai lang, pi langkai hung. Asin a um so so in na. Gari hung ho kit phen a hi, akisem tha. Akisem tha ho, asin a tam lheh tan ti a chu. Akisem tha na la ho, hi tuni hi repairing bol ding na. Aset kit na ho repairing ga bol ding kiti hin. Chu chu. Tuni hung chu gari 4x4 jai lo khat lang hi aho to vai le. Akal to jou hin na. Ahung kile suh kit in beng a langkai mama ache kit in tuni hung chu gari khat hung chu langkai ka ga sot to in. O, chulangkai a che. Ka chulangkai hi lampi hi. Tuni hung hi go phat lou le sem hi ha ding hin na. Ajo. Jani chu phabep pi khat kisem ahi tan ahin va, tuni chu gari hung kile kit chu kei ka dat mo ni ti ti ham le ka pon. Lampi hoi lou hi dem, ti dem. Lampi hoi mo le, jing le thai le. Akisem kit ding ka tahsan in. Sem jom kit ding ka tahsan in. Chulai hung hi apha tho tan, lai kong a kong uku neo cham hi. Lai kong behseh na kisudim ahi tan. Lai a ha pan thei thei in kei ti. Lei a jo chu ko kei lai a ni ve tin ve ka the tho, ka the tho in na. Ai ma tu ka the tho pon. Nute ha pan thei thei in na. Ti hoi ve ta ba. Nampi di. Nam mipi di gel kho jeh uva ti ai pan hi. Keiho kho hin chilang lampi ka ho be ji lou hi tai. Ajeh chu chang bolna, chang bol phat teng le bou kimang ahin na. Keiho a dinga hi ipi macha matna ding um lou, ahivang ka sem jeng hin. Thil pha bol. Thil pha bol a ka ga bol hi. Thil pha bol, ga ti le man. Thil pha bol le, aphai ti ka gel jeh uva chu, thil pha bol dan a ka kila uva, lampi ka mo sep sep jeng hi. Tuni go jong aju in, gel leu chun, angol le nei, go ju ni lampi asem e nei ti mai thei u hi, ahivang a na. Keiho hin aphachom ding kagel uva kasem u hi. Feedback vang comment a good feedback peu te. Leveling ga bol hon e mistri ten. Ga sem tu. Tu hi akichai tan na. To. Na kisem chai tan. Chi hi. Lampi kisem chu hin lai. Lai hi akong ahin na. Lei kidip ahin. Lai hung kilai cham ni. Lai hung kilai to a lei na. Chalam khat kilai ahin. Lai hung kisem pha tan. Lai hung hi. Tui lon han di kisem in. Ta khat le gari ga kitahsah na hoi din na. Gari hung ta hin. La hung na la kisem in. Lang lang natong mi tamtah um. Nala nasta lai ku simin. Nala nasta. Kisim tan. Nala mlo lampi lou lou hin. Sir. Sir. Simlal. Ngoi tau te. Singara hop deu chu. As, goju ni lampi kisim chu chi ti. Tua ni sang satan. Noma no tai. Su um hin su ha in. Koi tabang kiphal um a le. Sung ta ta khat tabang na hung pu theu hi. Ga to le o guys. Nu mo na sa hu. Chule. Ka kho phai le hi kit tan. Chulai mun ahi le. Gal um masanga PHC. Leilon lhanga um de he. PHC khat um de ti nau. Tua. Government in na ta na mun cha hin. Hinla kisun jom tapon. Achung hi mun len ta chama kitang hin. Chule. Lampi tuni la kisim lou bou. Nala bou khut thona. Jani sa vat hi na vat thing hi. Tuni sim di kati la gu, ya kisim ta la. Ajo, kasei na sung tam na na. Sung mu na yo video kap na lai don wang kisim in. Mi vang kitam lheh in. Hai diu tai. Hai va ai dinga na kitong hin na. Ajeh chu mi tamtah tah kikon jin. Mun khat khat ga kibol in. Kihai pai jin na. Tilou le. Sot tah tah toh ding chai thei. Ajeh chu. Mi jouse. Insunga boina kinei cheh ngen kiti a chun. Sot tah tah ga toh ding chai thei hin na. Lamkai ho hin. Pungtan hung sep diuvin. Chomcha cha kitong ji hin. Khat le khat ami. Mi vang kitam te. Akilep jong atamin, atong jong atamin. Keiho vang atong ho kahi ve. Na. Iti tao. Ale na toh lou ham. iPhone a chu vlog bol pi jo le media pa. Chi camera na la na bo. Chan gei thi tan ti. Tunia dinga vlog kabol na chomcha chu chan chu hisah tau tin. Feedback comment a bol tei tei te. Ajeh chu. Nian kiso chulai a. Kiso pan tau vi. Ipi nati yo. Welcome back.